Iya, kita akan ketemu lagi di sana. Si Teja, anak si Teja, ado balangkok tepi jalan, ado siala pulang di sawah. Mano di sana di tanah rantau. Buka lo YouTube Sinar Padang Official, akan ketemu dengan album-album Siril Asmara. Jangan lupa di sana ya. Allah pengunci pintu. Kura-kura malang pengunci pintu. Mulia janta buka ladu sana pintu larumah. Oh mulia janta buka ladik gadang oh pintu onan tadilah carito olah nombor lah satu kini nomor 2 larang rantau hak sobat ladang
Ho tonton lah nyo YouTube olah rabab asmara kopinya minum rokok babaka menyanda duduk badan tiad sambil menonton TV. Onan mato ndak namu lalu hari tapi pukul 2 balik malam. Oba itu badan diri tiat bajalan nyo lambe-lambe tengah rumah nyo tarui kabilik dalam nyo calik badan Periska sedang lalok lama sedang nyo lalok Joana. Nyo sadang nyo lalo nyo lama banak keluar badan tiat balik nyo duduk balik di kursi menonton TV juo sama seorang sedang nonton juo nama to ndak namu lalu di mama to kanamu lalu pengana kayu juo angan-angan kayu juo ba itu kato dalam hati sedang duduk menonton sambil maroko. Kironyo badan diri ayu nang kawan dari bininyo buyung tiat nang kawan dari Periska nang tausie dari lakinyo nang ditangani dipukuli disinan kalau kita pandang. Oh alun jo lalo dopak badan ninyo lati bolo dake badang tiat onde bang tiat dangabana alun jo lalo lebang badan abang. Oh besoknya abang kemana bang beko mangantuk mato abang balangga pulo bawa oto bange. O balangga pulo beko bang bawa to malanga kato rupo itu menjawe badan diri tiat jawapan lambe-lambe onde dia kanduang ayu dia. Oh badan abang teraso dia panek-panek kapalo sangat sakit bana mangko mato ndak namu lalu ba itu kato badan tiat kato sampai nyo menjawe jawapan badan ayu onde bang tiat dangabana. Hodang ade abang bang kato ayu kotak takui Periska kekaberang kotak katakui ketahuan yo bang. Ho ambo disiko jale manopang awak pandai memicik kaki abang pandai maurui panek-panek bisa ube sakit kapalo bang. Oh bisa mau bang sakit kapalo ba itu bana kato badan inyo iyo lah kato ayu tadi.
Oh baru menjawe badan tiat jawab palambe-lambe onde dia kandung ayu abang kok lay pandai mau icik-micik kok pandai urut sakit kapalo mangalo takui ketahuan kok tahu bana dia badan Pariska kok berang beko bake ayu itu tuh tanggung jawab abang mandang kato rupo itu lasana ngati badan ayu kaki nama abang panek-panek tangan nama sakit-sakit uluan kadake ayu biarlah ayu ho tukang picit unjuan kaki di badan tian iko kaki kedua-duanya pegal-pegal yo panek-panek wa itu kato badaninyo hanya unjuan kaki dake ayu satu tahun jua kaki tian lah dipicirnya di siang Ondak sadar lodo ayu di diri badan tak tahu diuntungnya awak jale larang tompangkan tahu sia di suami kane tangan dek karano kawan jo Paris sekarang lagi menompang lah bantu itu pulau onyo urui kaki badannya buyong tiat sudah kaki lah tangan pulau sedang mau urui tangan kok tangan dia sakit lah lape kok kaki panek lah hilang kepala rasa kakap yang dia kapalonyo rasa kapaca mandanga kato rupo itu baru bakato badan ayu adoan punggung abang ke belakang kamari punggung abang boleh wari kapalo apa itu kato badaninyo hanya aran punggung ke belakang nyuruti kapalo pak badan tiat satu nyurui kapalo tiat bagai so tangan yo kapalo berbunga ngapa titi atuan ba itu bana kok dilihat coy itu dalam perasaan alang kasanang mandai titi atuan alang kasanangnya titiat baru sadang urui kepala bakato badan diri ayu paya ayu bang punggung abang ke belakang muka abang adon ke siku adon ke muka badan ayu ba itu kato badaninyo nak tapi ayu mau uruinyo mandang kato rupo itu Holanyo putara badannya nyuaran mungko ke mungko ayu nyurui kepalo pak lambe-lambe sadang mau rui kepalo juan ta malang antanyo mujuan ta musibah nangka datang antanyo sangajo di badan ayu tagalinci badan si ayu tatamo muko samo muko ba itu inyo nambah duo sadang diate si kurisi Oda
lakatan mungko samo mungko lamonyo sadang dekurisi samo terlenah kaduonyo odisinan kalau dipandang bakato badan diri ayu maaf bang kato badan ayu ndak disangko kaki tagalinci bang mandanga katonyo dari ayunyo ambil tangan di badan tian onde di kandung ayu abang dak guno ayu minta maaf mangalo ayu minta maaf mangalo sampai rupo itu acok bana ayu minta maaf 2 kali pulo minta maaf dia abang dia indah masalah bang jujur dia kabake ayu saja ayu datang ke siko perasaan dak lama lai tersinggung hati yo jantung ba itu kato badan tiad mandang kato dari tiad onde abang dengan bana danga de abang bang kato ayu tapi dengan pesan ayu pandai-pandai labang abang baladang sapara jaguang jopelo pandai-pandai labang abang batenggang paris kajan tahu pulo bangai Paris kajan nak bang tahu pulo mohon awak kabake abang ba itu kato badaninyo baru bakato buyong tiad onde dia kandung ayu dia nan sabananyo badan abang perasaan dak dapik lo dibohongi perasaan dak dapik baduto-duto kalau nam badan diri abang samanjaknyo ayu sampai kamari abang mulai pai manambang membawa oplet dia belok kota ndak tanang abang manambang doyu raso ayu marupo-rupo raso ayu di samping abang mengopi duduk di lapau raso ayu di dalam gale raso ayu di dalam pinggan angan-angan dia kayu juo tuan kato sampai dari si tiad onde bang tiad dangabana bapikirlah dulu bang badan abang lain dak ibu abang diana lain dak sayang ke Periska ba itu bana kato badan ayu kato sampai tiad menjawe kok sayang di anak di mana kat sayang sayang di bini di mana kat sayang tapi ba ajo lei mangaban sayang kayu lata dorong dia kato sampai nyoa sarupo itu disinan kalau kau dilihat jawaban badan ayu onde bang tiada ngabana kalau di badan diri ayu le jale di badan abang nan ayu bang indak kama milih kok namu abang jo ayu kok suko abang kayu abang siap dengan bana ayu indak lo kama ngilak do bang kalau di badan diri ayu dah bayu kalau kata uju mansonyo abang punyo bini mansonyo abang punyo anak nan ayu tahu siapa abang tapi nan susah badan Periska kok sempat sampai sayang awak le suko Periska dipakai duo yo bang oleh talok de inyo cie rumah tapi kok badan diri ayu rela bang awak idui di madu rela cie rumah kaduonyo bang
Orela cie rumah bang kaduonyo mandang kato rupo itu disinan kalau kok dilie onde ayu sayang jo abang ko inti kato abang kawan kondak nyo suko badan pariska kondak namu dipakai duo kotak nyo namu cie rumah ambo usie di ate rumah baola anak ho nambah duo dia oh dia nyoba anak nambah duo ba itu kato badan tian mandanga kato rupo itu jawaban badan ayu asal siap badan abang ayu suko menerima ayu suko menerima abang indah lo ayu kamaila ayu sayang kabake abang ayu cinta kabake abang bangai oh hari bertambah nyawa malam juo anggaran hari pukul 1 mendakok ke pukul 2 hari lah pukul 2 malam baru bakato badan ayu onde dengan di bang tiat lalu lalai bang badan abang ayu masuk lo masuk bilik pangana bang jangan lain-lain jangan pangana bang diperpanjang indak kalape kanan lain ayu sayang bang kabake abang tuan oh ayu sayang bang kabake abang yakinlah bang badan diri abang mandanga kato cuy itu kalau cuy itu kato ayu abang paci kato ayu sarahan kita nak nyolai lalu lai badan diri awak oh ayu ka masuk ka biliknya naninyo buyang siti at kapai lo ka dalam bilik iyo ladake badan pariska bakato badan diri tiat sayang cik lusun cik luba itu kato badan nyonyo sayang josun dari jauh tuan onyo sayang Yosun dari jauh ndak tangguang kadang hati tian ndak tangguang senang dalam hati oh di sinan kalau kok dipandang ndak guna dibilang lama tiat lah sampai masuk bilik lalu sekali hati tempat tidur pariska sadang terkalok lama batigo Joana ho badan nyopa ambil langkoknya batang babatang diambil anak rang dipau macalako pae na punyo kandang ayam sebuah joy mau bulu tuane oh
laloknya badan tiat bagole ate tampek tidu satu bagole di tampek tidu sekalok lalok mimpi tibo yo ala mimpi badan tiat rasonyo aga di badan ayu takajuit tian. Oh sadang lelelo guru sekolahnya dari Solo Majabuli naik onda hotak kajuit tiat sadang lalok raso siayu nama agama manan pagi nyolai kalau dipandang nam pagi sepagi itu tumpak di badan Priska nam bini dari Siti mandian anak keduanya anak kamba sabantu itu tapi kambanya kamba sapasang nantu anak laki-laki nang kete anak perempuan masih yopi namo anak nantu siren anak nambonsu anak sapasang sakuti koma mana sepasang nyawa sekuti kodek lah sudah nak pemandian diganti baju jonan elok kalau nyawa anak nambah dua indak tabado elok anak sadang nyawa badan upik Priska sadang di dalam kamar juo nyawa ambil pulo di badan tiat nyawa ambil anduk untuk mandi tiat lo ke mandi lay ke kamar mandi awak kamandi ke kamar mandi kironyo badan diri ayu keluar di kamar mandi senggol-senggolan badan nyoma senggol-senggolan badannya di sinan kalau badannya tadi mandilah badan buyong tiat selesai badannya mandinya ganti baju jonan elok naninyo kabau oto membau oplet belok kota lah sudah bajunya ganti lah duduk inyo di kursi awak lah duduk di kursi ayat talata di siayu mayat talataknya di siayu nak bunuh to etong lamo bana maalun sajo badan tiat nanari sari tu selesai mana mengopinya manambang barangke badannya papai manambang indak tabado dosa nang hati taraso sanang hati tiat sajuk di dalam lapa mikiran sunyi di dalam kiro-kiro kandaknya bana lakabala kulai lamaran batarimo ayu namu dipasang duo yo tinggal kuncinya di Priska niatnya hati tiat kotak namunya dipasang dua mbo usia badan Priska mawa usia
badan Pariska ba itu bana katoinyo di sinan kalau dipandang dak paralu to bilang lamo. Inyo manambang tarui juwo sadang manambang rupo itu batambah semangat nyo manambang di maloin dak kesumangat di maloin dak kebagiat mainyo badan si ayu lalanyo lamaran batarimo. Yo alanyo sayang ditarimo hati sialo ndak kasanganang omande. Yo hati sialo nak kasanang hari bertambah tinggi yu tinggi bajawe dengan patang. Yo patang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam anggaran pukul 10 pulang tiat dari manambang talata oto di kandangnya. Yo alala turun dari oto kironyo badan si ayu dari sanjo inyo ndak lalo manunggu tiat babalik tadangat tiat main baunya buka pintu di si ayu nyobuka pintu di si ayu satu nyobuka pintu rumah lah naik badan diri tiat nampak jo ayu membuka pintu sanang hati ndak tabado perhatian ayu kainyo ba itu kato hati tiat baru bakato badan tiat mandi dulu dia abang sabanta jadi bang kato badan ayu la mandi tiat sakutiko selesai mandi paserong kain sarung pakai anak baju salai la duduk dake kurisinya duduk di ruangan tamu sambil nonton TV Pak sambil nonton TV ba itu kalau kok dilihat sedang menonton badan tiat lah datang air kopi mani lah tibo air putih segala gadang duduk baganding pak nyoba duo bapalu sambil menonton basanang-sanang nyoba duo antara tiat jo badan ayu. Harga sajo sedang cuy itu nak tekana badan Pariska sedang lalu di kamar sedang malalo anak-anak ju di sinanyo tinggalan sedang duduk baganding sedang bapalu di kurisi japui Pariska dalam bilik manyo japui Pariska nyo dalam bilik setonyo japui nyo no badan Pariska lade inyo Pariska tadi jago lainyo dari lalu nyo calik jam sekali hari ado pukul 2 balik malam malun jo balik lai bang tiat dari mana bang itu de inyo nantakana de inyo danga juo dari bilik tadanga suara TV tadanga bunyi ramang ngecek suara kelaki cik suara padusiko TV ku apa manusia ba itu sekali kato badan inyo keluar lainnya badan Pariska keluar dari bilik dalam keluar dari bilik dalam lampu lah mati dipandangi nan tadanga suara TV serta bajalannya lambek-lambeknya calik bana ke ruangan
Sato tiba dake ruangan nyoi duian lampu sekali nampak Siti At jo badan ayu sadang bapalu di kurisi Yo sadang bapalu nyo adik kurisi nak tanggung panenyo doa tia badan Pariska kurang aja piek kurang mengarati ndak ado tarati kau do sakete ju urang de ibonyo ka badan ayu kabayu lah mengecek kabake awak kato ayu kane usia de laki ayu wajar jo ayu kane tangan makok cuiko parangai ayu ajo salah yu badan ambo coa ajo elok lay badan ambo ndak manompang lagi manompang makok makan ni ndak mamali laki ambo lo nambah ngadu di malaki ambolo nambah gaduh ba itu sekali kato badan Pariska naninyo badan si ayu duduk temanung di kurisi ndak ado menjawe lai baru Siti At nyoka menjawe dang ade ayu yo elok dang kato simaan buni dan sampai ayu salah sangko nan salah indak do badan tumarana lain indak do ayu do nan salah nan lain ndak ado punyo salah nan salah badan diri ambo dangan kato Pariska badan ambo kini pilih di Pariska antaro duo salah satu nama duo salah satu tumpa ambo jo badan ayu kami kanika minggu kini lain namu piek dipasang duo kotak namu dipasang duo bulie barangke dari rumah piek mabulia barangke nyoa dari rumah mandanga kato bantu itu jawaban badan Pariska onde abang dengan bana pikir bana lah do lubang badan abang sekian tahun awak beturutan iyo membina rumah tanggo ikolo nang kabang lakukan lain dah abang bang salah jalan bawalah mengucap badan abang ku bawalah mengucap la ilaha illallah cuba itu abang itu sekali kato badan Pariska jawaban badan tian ndak ada piek mengucap lai kok namu dipakai duo bulia disiko Pariska tinggal kok ndak suko dipakai duo barangke lah piek dari rumah ma barangke malam kini juo ba itu bana katoinyo tapi kok syukur pakai duo bulir siko tinggal tapi cie pesan ambonyo katoti jambat tangka jamba gado kok kadapu samo kadapu kok lalo samo lalo kok tidur samo tidur karajo samo la bakarajo jangan sampai batangka siama mulai patangkaran bo usia biate rumah Tuhan mandanga kato di suami mandanga kato dari tiat manangi badan Pariska nyopai ke bilik dalam satu tiba di dalam bilik nyotangi si anak nambah dua anak bau muapa ampe tahun sadang tamanyo di ayahnya onde nakkan uang anak ibu badaso anak badan ayah babini cila
Oh ayah kababini nak cielai ayah kadayo badan mande mande na ado berdosa. Oh bapa indah nak pemandai nak apa imadela jale rupo itu ibu disiko anak dagang akadayo badan mande na Oh inyo menangi isa-isa menangi dalam bilik dalam jagolan anak nambah dua anak lah tahu di mandenyo anak lah tahu di ibunyo bakato badan diri anak jagolan anak nambah dua iyo inyo anaknya tadi ala kato badan yopi serato jo badan ire nonde ibu sayang yo yopi onde ibu sayang yo ire naponan saki bu tubuh ibu ya bu aponan sakit badan ibu mangko sampai ibu menangi mangko menangi badan ibu kaban labu bakek kami Tuhan. Oh jawabannya badan Pariska kabake anak nambah dua onde nak kandung sayang ibu ndak ada nak sakit do nak badan ibu. Oh sadang menangi nangi juo datang sekali buyong tiat satola tibo dalam bilik mahari tibo dalam bilik ala kato badaninya. Dangala bana di Paris kajan menangi nangi juo kota suko jo badan nambo tinggal rumah badan nambo baola nak kaduonyo. Ode inyo mangecek rupo itu menangi juo badan Pariska onde abang dengan bana bapikir abang badan abang bau bapikir gak seminggu jana abang babini ala janikala josi ayu mohon awak kabake abang mandanga katoco itu ndak dapet pie bapikir lain ndak dapet dihindari lain nambo tatap menambah bini. Oh mandang kato dari tiat yo inyo Pariska menangi juo sadang menangi dalam bilik kilap lah badan diri tiat tapuk tibo tarajang datang marato inyo. Oh badan Pariska marato badan Pariska nyotangani dibuyang tiat tapakiana nambado. Oh menangi anak nambah dua onde apa dengan bana jan dibae pa badan ibu jan ibu dibae juo maafkan badan diri ibu upai.
tumpak di badannya buyung tiat paneati ndak tabadonyo ambil kain periskanyo ambil kain sado-ado masukan katas nak nyolai serato baju anak-anak bau muampek tahun anak kamba sabantu itu nyo ambil pak pakaian sado-ado nyo masukan katas nanado nyo campaan langsung kalaman barangke lalai piak dari rumah baola anak nambah dua kotak bobu nuai ate rumah Tuhan. Kota membunuhnya ate rumah itu kata suaminya di sinan kalau kita lihat berkata tiat sambil berang mulai kepada hari kini lah jatuh talak pik badan ambo itu kata buyung tiat tak dengar kata bantu itu ya mak menangi badan periska onde nak kandung sayang ibu mola barangke nak badan awak apa bana oh manusia awak yo apa ndak sayang nak pakai badan rapi dona oh apa ndak sayang do pakai irenyo usia awak nambah 3 de ulah karajo badan tu mau pi ayu bau usia nak jo bini yo bang Hokama ambo bangka mangapai bangai ambo ndak ado badusana ambo disiko anak dagang bapak indah bamandai indah kama badan bang minta tolong Tuhan. Kama badan bang minta tolong de inyo badan buyong tiat ndak dapet membana badan periska nantala alanyo jatuan nyo usia hari tengah malam Hota paso barangke badan periska keluar dari bilik dalam nampak di badan diri ayu baru mengecek badan periska onde ayu sahabat ambo wala kok sanang ayu hati ayu ambo ibu mencari ayu tahu sia dari laki ayu boleh tinggal di tampe ambo dape iko lo balakuan laki ambo lo nambah gaduh ayu tahu sia badan diri ambo selamat layu yo bang tiat ambo barangke sobat nak nyolai Tuhan. Oh ambo barangke nyo anak nyolai nyo bimbing anak nambah 2 anak bau muampek tahun bakato badan diri periska selamat tinggal bang badan abang nang kakayo ayo lah bang abang baduo nang kabar sakila badan abang yo bang. Turun lainnya dari rumah satu keluar dari rumah marato periska turun membawa anak nambah 2 Pak ndak ada ibadah bangai
dan abang sayang awak, anak sadang otak manjobana, anak sadang kuat balanyo dapet bau usia bang. Tengah malam kami ndak ado, bapa milih kami disiko, anak dagang harapan gang adang, bake abang dapet abang yo bang. Oh mau siang awak onde abang sadang bajang alan badan ninginyo aye matoba dare oco mani opu tui talinyo oco intan opu tui pangangarang jatuh cie olah jatuh duo ibo hatinya ndak tabah. Aduh Tuhan oh sampai hati you ayu kambo you hode ulayu mayu kami tahu usia yo sadang berjalan badan periska, hari tadang tengah malamannya badua anak pa nanyoba oh Tuhan oh Tuhan onda ibu abang kamu konda mana bang sayang kamu sayang Diana nambah dua tengah malam kami bau Marato juo sedang jalan keluar dari simpang Celeduk satu nyoba jalan sama seorang hari sadang tengah malaman yang anak baba kadu oh nyoma oh anak di bawahnya kedua onde nak kandung sayang ibu onde nak kandung sayang mandela kamar saya nak mandela kamar saya nak ibu di mawa nak kamar nompang tidur di mak kamar nompang lalu yo nak
Oh awak di Jakarta ko ndak berdosa anak awak ndak ado bapa milih harapan gadang baki apa dapet apa mau sia awak kama badana oh kakak payona manangi ju tigo barana yo pak oh sedang berjalan tengah malam Honde ibu sayang jo rapi bu Honde ibu sayang jo iren bu badan sobana bu badan ibu apa mau sie bu oh badan awak yo bu ba itu kato tangi anak Tuhan Oba itu kato tangi anak Ari ado pukul 2 malam La jauh jo nyotinggan Taraso lita badan anak Lita mabuai badan awak Lita mabuai badan rapi Taraso bu mato mengantuk ya bu Oba itu kato anak nambah 2 anak bau mu hampir tahun nyocali bana di badan periska nampak luangan pelanta urang onde nak kandung sayang ibu yona oh itu ado pelanta nak tepi jalan nak di sinan sajo awak duduk yona di sinan sajo kita baranti mengantuk anak badan ibu lalu lana oh di palantai na ba itu kato badan periska Tuhan Olah tiba dake palantanyo ambil anak sekutiko nyo golean di palanta di subarang jalan badua anak sambil lalu nyo gusuk-gusuk kepala anak lalu lalena anak ibu sedang menggusuk kepala anak air mata dari badari oh badaso bana bang badan abang ya bang oh sampai hati abang ke kami ndak ibu seketek juo di kami lah jale anak dagang kami di siko orang dagang dapet bau sie badan kami bang oh tengah malam kami bau sie kini lalalo anak di palanta ndak ada ibu bang oh badan abang do bang ba itu tangi badan peringis katuan Oba itu tanginya badan periska tekalo anak nambah 2 tekalo anak di palanta tumpak di badan periska tadinya menangi taisa-isa air mato badare-dare kok mato ndak namu lalu banyak de inyo nantakana oh kotak mbo bau ayu ke rumah kotak mbo lagi menompangnya di tampe awak ndak kabar pisah yo suami ndak kabar cari jo ayah anak tapi awak urang paibo dek kawan dake jo awak inyo di usia suaminyo inyo ditulak dek lakinyo oh kini dibawa ke rumah awak laki awak lo nanyo gaduh alangkah ibu pai atika Tuhan
Oh alangkah ibonyo hati Pariska, itu badan dirinya. Hari bertambah malam jo, hari ado pukul 3 parak siang, menikah ke pukul ampe, menjawe ke pukul 5 lah mulai sembahyang subuh. Honam biasonyo badan Pariska ndak pernah perai mendirikan solat, tapi kini ba'a mandirikan solat. Kok kapai musma kamu saji, kok ka solat ke rumah saji, anak di madilataan. Oh anak tak kalok bantu itu, anak laloknya sedang lama, tapaso ibu pak dake anak tuan. Ona guno dietong lamo yonan pagi sepagi tu bajalan ninyo babalik bajalan 3 barana ma bajalan talita mata lita tele cok kacang menjalang junjung. Oh bajalan taita bantu alang menjalang gunung. Hari bertambah tinggi jua, anggaran pukul 10 meningkat pukul 11 siang. Ho mangece anak kabake mande yo kabake badan Pariska, onde ibu dengan bana awi mabuai badan kami lapa mabuai badan kami yo bu. Ho mandanga kato anak, tadang anak minta air, tadang anak kelaparan manitia. Oh aye mato ya ma, onde nak kandung rapi bu, onde irene anak mande tan la dolu nak kelaparan jualan nasi di Bali, jualan ye di Bali bapiti buna adotan la dolu nak. Oh gak sabanta yo nak ba itu tangi badan inyo tuan. Oh ibu sesena nak bapiti ibu sarimi nak bakepiang de inyo badannya mencali anaknya, ambil baju nan dalam tasnya, pilih baju dalam tasnya, rayaan dake tepi jalannya imbau orang nan banyak. Onde ibu serato amak Bali labu baju murahan bara di Bali ambo jua kau untuk makan oh anak ambo yo ma untuk membali nasi anak, untuk membali ayah anak ambo lah kelaparan, balilah baju mai badan ambo tuan. Olah datang orang sorang badu, kok nani bolai mahanyo ambil, kok nandak paibo barakanyo agi lah dapet piti sekutiko labi baju tabu ama baju tajua, tinggal baju anggaran 2 petagak 100 baju anak sekalian. Honyo bao anak kalapo nasi, onde nak kandung sayang ibu, onde nak kandung rapina yo nak. Homola makan lenak badan awak nyobawa anak nambah 2 seto tibo di dalam lapau nyo minta sekali nasi. Rang lapau gak pamberang pulau duduk di sinan makan dak boleh doma. Hota paso Bali nasi bungkui ala nyobali nasi bungkui aye ambil lo sekalian nyobao jauh dari lapau makan inyo.
di tepi jalan Pak di jalan tolado ado kolongan bajambatan di sinanana agi mangakan Tuhan. Di sinanana nyo agi makan cuy tu nyo nambah tigo salah saya nak nyo makan duduk batigo nyo di sinan baropok batigo barana akadayo badan awak di sinan anak dagang. Oh indak nan jale cie juo indak nan tahu cie juo sedang menangi Pak di kolong jembatan sedang menangi tigo barana. Oh balam taranggo ate tanggo manyang tahu raya ate pintu salam ta'azim badan kita alie sakete tentang itu alie katiat Josia ayu Tuhan. Oh alia katiat Josia ayu kalau bininya lanyo usia tumpak di badan diri tiat iyo baduo jo badan ayu hari 7 opa inyo nikah latiat Josia ayu ijab jatuh kabuanyo jawe de ala kabuanyo jawe nana jo bini ndak takana ba itu bang adan ola buyuang latiat Oba itu nyoti tadi bagala-gala ate rumah duo jo ayo sakote ko Abi baganti abi baganti pakan sapakan jodoh pakan olah dua pakan pae sudah nikah semenjak nikahnya Josia ayu ndak ada membawa oplet lai oplet indah menambang lah oplet indah doa menambang lai basanang-sanang nyawate rumah duo jo ayu buyong tiat anak jo bini ndak tekana cuy itu badan dirinya. Hai ndak guna to bilang lamo ndak paralu dibilang lamo balam teranggo ate tanggo manyang tahu raya ate pintu salam ta'azim badan kita alie sakete tantang itu alie kabake badan periska batigo jo anaknya tadi. Lasa minggu Pak hilang dari rumah lasa minggu labi awak tahu sie di manyo lalo anak jo bini di manyo lalo inyo nambah tigo lalo nyo di tepi jalan Tuhan. Osa bantu gembelnya ketigonyo tigo barana jalan cuy itu awak bapiti ndak ado akarajo badannya upi periska iyo batigo jo anaknya dek badan ndak ado bakarajo akarajo sehari-hari minta sidaka ilia jalan Tuhan.
minta sidaka karang lalu agi lapa ayam bo piti agi lapiti gak 1000 agi lapa gak 5000 kau untuk makan anak ambo bukan mencari kekayaan coy itu nasibnya badan Pariska. Oh indak to etong lamo biari baganti hari coy itu payahnya pak minta dari pagi meminta sasena lun dapet piti tuan. Sasena lundo ada pepiti sarimi alun dapet kepiang ba itu para saya ninyo hari bertambah tinggi juo tinggi bajawe dengan patang anak bertambah lapa juo. Ho dicubo minta indak dapet minta sidaka karang lalu minta sidaka lapau kalapau kok tiba orang nan elok lainnya usia elok kok tiba orang nan pemberang kanai bulalang pak badan Pariska tuan. Oh kanai bulalang badan Pariska coy itu kalau dipandangi ndak guna kita bilang lamo indak disikolo di palamo. Oh agak di badan dirinya maalun badannya tadi kalau nan badan upik Pariska inyo bajalan tarui juo tuan. Inyo bajalan taruh juo dek lah jauh juo perjalanan kok nasib badan Pariska kok tiba di hari malam di malaloknya sekutiko di matlorongan ada jambatan di sinan badannya lalu 3 baranak lalu di sinan. Coy itu nasib badan inyo hari subuh inyo lah jago coy itu Pariska olah jo anaknya Oba itu inyo nambah 3 lala jalan Joana. Jalan badaninya pane dalam mau di jalan bertambah jauh. Oh jalan tak ada tentu arah itu nasib badan Pariska Onanari sari tu badan berjalan tarui manarui hari bertambah tinggi juo dek tinggi sari tu anggaran pukul sebalik
O maningka kapuku dua balik Ari sadang tengari tapi dek ndak tatan dilita badan ndak tan tubuh Pariska. Oh nampaklah rumahnya badan orang baranti di teras rumah batadu sinan badan Pariska Tuhan. Oh sadang bata dua rupo itu batigo nyojo anaknya hujan labek sawakatu itu hujan sarato jo badainya kilek datang hujan lah turun. Oh itu kalau kita lihat inyo bata dua di teras rumah sadang bata dua ta dua jutu keluar nampunya rumah keluar gae punya rumah Tuhan. Oh keluarga punya rumah satu keluarga punya rumah nyocali ada orang bata dua nyocali di badan nama. Oh dipandang bana di gae tu nyosapo di badan gae dari mata dina rana mudo itu kato badan inyo daripada bata dua di teras rumah. Oh anak ketek piak sabantu itu bawalah naik ati rumah naik. Oh bawalah naik na ati rumah kato sampai serupo itu jadi mak kato Pariska nyobawa anak nambah dua nyobawa naik ati rumah. Oh satolah duduk di kursi mengece amat sekali onde nak kandung namudoe kapai rencananya kapai kama tujuan orang namudo. Oh di kok kampung nak jualaman kato sampai serupo itu menjawe badan Pariska aye mato mulai bentuk ke keluar. Honde amak nanelo ati oh amak nan punya rumah kok kampung alaman mak kaditanyo. Oh menurut sejarah dahulunya ambo aslinya orang Sumatera Barat Bukit Tinggi kampung badan ambo tapi alamat ndak tekana doma. Hanta di Bukit Tingginya ambo di siko anak dagang dapeknya awak bersuami. Oh awak tinggal dulu mak di caleduk satu lai ditampur dirasaki mai. Oh sadang rumah tanggo aman-aman sajo datanglah kawan badan ambo nang kawan samo gadang inyo aslinyo anak Jakarta. Aslinyo inyo ma orang sikonyo datang ke tampe awak katonyo ditangani suaminyo nyobae di suaminyo mama minta kabake awak. Oh manompang inyo di rumah de awak ma orang paibo diagi tompang sobat awak sia namonyo bulia mak nak tahu. Oh banamonyo si upi ayu tapi malang mati bode ambo dek lamo inyo manompang inyo saling kujosu wami ambo mae. Oh inyo selingkuh maja suami ambo ketahuan sedang duduk bana duduk bapalu di kursi hari sadang tengah malam yang.
Kau sampai terjadi pertangkaran batangka kami nambah duo usia mak dari rumahnya usia kanyo bunuh mati nyo tangani di dalam bilik mangko sabantu orang gilo Lalapan bulan mama rupo eko berjalan kaki sama seorang kok tiba di hari malam lalok kami di tepi jalan kami lalok di kolong jembatan bertiga barana ale koran yo mak. Oba itu nasib mak kami nambah tiga kok kama numpang ke rumah orang awak ndak ada badusana kami di siko anak dagang kami risiko mande anak dagang mandang kata rupo itu disinan kalau kok dilie ala kato badan ninyo kok iyo nak sabantu itu batanyo amak cie lai sia kok gala dengan namo onde amak dengan bana kok namo ambo amak tanyo anambo banamo badan Periska. Oh kalau anak nambah duo anak kok kamba mama dulu lain nantu anak banamo yopi nang ketek banamo upi iren nang ketek banamo piirin laka masuknya umur 6 tahun ba itu kato-katoinyo lewat seketek mak dari 5 lah ukuran anak basikola oh tapi ba ala mangaban awak biaya mak indah ado jangan untuk sekolah anak katampet tinggal mak olah badan tak punya Lajale de amak kesadonyo baru bakato amak tadi namo amak boleh nak tahu pulo boleh nak jalelo nak namo amak banamo amak si bainar namo badan nama mandanga kato rupo itu lasanang badan hatinya upi Periska baru mengece amak tadi onde nak kandung nak dangabana koyo ndak ada tempat tinggal di siko sajo tempat tinggal jo amak Periska tinggal mak indah lo punya anak nak kandung oh amak bukan lo dulu orang siko amak aslinya orang meninjau tapi lalamu di Jakarta suami lalambe nak di meninggal dua amak dulu baranak cie anak cie meninggal pulau jadi jangan ketampe lain jo amak saja. Oh Periska tinggal
abean nak bilik bala mungko barasian bilik di mungko di sinan badan periska tapi kok anak malik samo jo periska abean lo bilik di tengah dia lama di belakang mandang kata rupo itu sanang hatinya badan periska menyimpu ke kaki amak maratok badan upiak periska tuanai terima kasih banyak-banyak terima kasih badan awak baik itu bana katoinyo kok lai boleh mak disiko tinggal jual jaso ke kami balik tapi tumpak di kami nambah 3 amak nak kawanggap doma orang lain sabantu mandekan wong ambo sabantu mandekon tanang awak Madisinan kalau kok dilihat agak sajo di badan periskanyo abean bilik malam ko bilik tuado batampet tiduado di sinan cukui kasadonyo rumah gadang sabantu itu lah di barasian di badan periskanyo abean lo bilik di tengah selesai kamar babean kasadonyo tamasuk jo kamar amak mengece amak pakai badan cucunya onde nak kandung cucu nini kalau nam badan diri amak biarlah nak di bilik muko yo tumpak di badan buyong yopi na yopi di bilik tanganan niren tidu jo nini di balang akang na memandang kata rupo itu nak tabado sanang nyuatiren jadi kakek kata badan niren manda itu kata badan anak-anak cadik kalau dipandang raso mandapek nini bana Yona nari sari tunyo sapu rumah di pariskanyo barasian rumah kasadonyo cukui jo tras jo alaman rumah nyo abean pekarangan rumah sampai ke dapur dia abean sampai ke dapur nyo abean jualan nyo abean sampai ke dapur bakato badan diri mandi onde nak kandung pariskai dang adi pariska nak mandi bawa lama masak lenak badan pariskai koma piti ado di mandi balilah samba nak nyolai memasak badan diri awak antara lapa badan anak antara lapa badan ireni olah cucu badan mangandena mayolah cucunya badan mande mandang kato rupo itu nak tabado sanang hati pariskanyo ambil piti dia amak pai lainnya kakadai runcit pai lainnya ketampik balanjonyo lah satu tiba di kadai runcit di bali sekali pakan nasi di bali lado jo bawangnya ado bakuni lah basi pade ado baikan jo sayurnya cukui babare lah sekalian
De ala selesai nyoba lanjut balik badan siren setelah tibonyo di rumah yo lairen jo mande nyoba duo pai kalapau. Setelah sampai nyoka dari rumah memasak badan paris kanan iren anak lama bantu pulo. Lama nolong mandeka dapur sanang hatinya mak bayi narma Masanang banati amak bayi narnak tabado sanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran yo sanang hati amak memandangi yo salah pak pariska memasak nyobao ke meja makan memasak inyo ala sudah dek lata-lata di meja makan lainnya nambah rampe basanang-sanang ateru. Basanang-sanang hati rumah sanang hati bukan kamain. Itu badan dirinya ndak guna tong lama sedang inyo bagalak-galak ndak tanggung sanang hati pariska. Oh hari bertambah petang jua petang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam non malam semalam itu. Oh pariska tidur di bilik muka ayo kok rapi kok dilihat tidur di bilik tangga iren lah tidur joete bayi narai. Oh iren tidurnya jamak tadi tidur jamak bair narna malam semalam itu sekalok lalu hari siang paginya kalau dipandang pariska lala jago labarasi rumah kasadonyo alanyo samo duduk nambah rampe bakat tua mak bakik pariska onde nak kandung pariskai. Odek karanonyo anak lagadang lapatui anak pie basikola sarana anak basikola na sarana nak bersikola mandang kato dari mandi bakato badan pariska onde amak dengan bana baacaronyo mak kemenyaran bersikola jangan piti untuk sekolah anak pembali bare awak payah untuk makan awak ndak adu itu kato badan pariska
mandanga katoco itu jawaban badan ama ko itu na usah lo takwi biaya tanggung jawab amanah biaya tanggung jawab amak co itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu nak tanggung sanang doati pariska hokok layo mak sabantu itu dimanyo anak disaran bakato amak sekali bimbing amak pai ke rumah sekolah hari kini amak saran hari kini na amak saran nyo ala jalan nambah rampe nyo bimbing amak di badan periska anak bapak cik ju nyo tarui kagaduang sekolah ndak lama nyo di bajalan ndak jauh tempat risinan lah sampai kagaduang sekolah satu tiba di gaduang sekolah mangecek jo guru nanado jo mangecek jo kepala sekolah nanyo gaek kemenyaran cucunyo iyo lama suek pak ola basikola masuk sekolah ada amak mengecek rupo itu guru banyak tahu dia maklah diterima kedua diterimanya keduanya barisuk mulia bersekolah ala diterima baliklah orang nambah rampe baru bakato badan nama onde nakkan luang periskai kok tiba beko di rumah balilah baju untuk anak balilah bajunya untuk anak itu kata badaninyo mandanga kata cuy itu ndak guna to bilang lamo mana apane de lamo inyo jalan de lamo bakal lamo ndak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana gak sajo di badaninyo dek lamo inyo bajalan lah sampai inyo ke rumah setelah tiba di rumahnya bakato amat sekali onde nakkan buang periskai koma piti bali baju sekolah anak 100 buku jepit tului ada batas bersipatu na Omandang mandewat necek laksana ngati periska pitinyo ambilnya lapai tagak-tagak di tepi jalan menunggu oto kekalalu iyo ketampe toko baju
Ndak paralu to bilang lamo, lalu la oplet la sakutiko, oto di stop ala baranti, la naik oto badan Pariska, satu la naik lati oto, ndak lamo di hati oto, la turun pulau nyoba balik. La turun pulau nyoba balik baju untuk anak, yo baju untuk sekolah, la dapet baju sekolah, nantas la nyoba balik pulau, la dapet tas untuk sekolah, balik patului je papuinyo di balik buku je sepatu. La sudah nyoba balik kasado nyoba balik badan Pariska nyo ambil lo tompangan balik la naik oplet olah badan Pariska lanai oplet nyo badani nyo ndak paralu lo dietong lamo. Dek inyo lanai oto sadang di jalan oto tadi ndak lamo bakal lamoan sampai lainnya ketujuan otuane. Oh sampai lainnya ketujuan menang ketoco itu ala turunnya di oto la tarui berjalan sama seorang menuju tampe umar ama iyo lamande. Oh si benar ndak lama ini di berjalan lah sampai ke tampe amak seto tiba di labuh pintu baca assalamualaikum. Oman jawe amak sekali Waalaikumsalam ketua amak lah naik badan upik Pariska. Baju anak alat-alat sanang hatinya nak barang ampe oh senang hatinya nambar ampe, senang hati bukan kamain. Yo sadang inyo serupo itu sedang bagalak-galak yo batanyo Pariska kamande onde amak dengan bana. Tua do lapo mak di samping rumah lapo sia do lutunan di laman. Baru bakato badan amak kok lapau na awak nampunyo lain namu manggale kete na cuba dicalik dulu mak lapaunya nana doa bantunya di dalamnya mandanga ketoco itu.
Kok bantu lape yo nak rencana dulu badan mande kamambuek lapo kau untuk anak mande nama ningga. Tapi malang tiba di mande lapo sudah anak maningga anak Tapi kok ingin lah nak mencalik jual ko kunci rollingnya nak buka lah nak kato badan mande. Nyo ambil sekali kunci di mande, nyo ambil di badan mande, satu nyo ambil di tangan mande. Nyo bawa kunci di pariska, satu tiba dakek lapo nyo buka pintu rolling, nyo buka lah pintu rolling bala muko. Satu tak buka pintu rolling, nyo calik bana elok-elok nak tangguang rancak nyo tang ampe mandak tangguang doa rancak nyo tampe ba itu bana katoi nyo agak de badan diri pariska de iyo puto kadai lah ba buka lah ba calik tampe nanelo nyo tutui tampe ba balik naik pariska te rumah iyo rancak mande tampe badan mande lai bana namu ba usau namu bana wa usau tapi kok dapet kato hati indak manggale do mak barang hari ya nambo ado dulu kapandaya nambo ado sekolah dulu itu bana sekolah awak dulu karajo itu juo kok tando ado lah mande mesin jahit namu awak buka guntingan mana muawak mande yang buka guntingan mandangan kato mesin jahit lah galak amak mandangan iko lah mandi yang mana nambah balik lah nak mandi balik nanti bo nan mati boleh lai duit ba itu kato badan mande nan tampe nan amak buwe ruko ketek sabantu itu yo lampe kalianam gunonyo nak kau untuk tampe menjahit you kok mesin jahit nak nang kawan-kawan mau kita ke gudang belakang nyobao di badan mande ala lapai badan pariska nyobuka gudang bagian belakang iko mana mesin jahit nak kan wangi satu nampak di badan pariska nak tangguang sanang hatinya nyo pareso bana elo iyo iko mama untuk mesin nyo la lengkap mesin kasado nyo tinggal mambuek mereksa abean lana mesin angko buela mere nanyolai koyolai bisa badan pariska mandangan
kata dari amak nak tangguang senang hatinya nyoba masin keluar di barasian elok-elok dataan di ruko dake dilataan di ruko tadi talata masin kasadonyo banang lalengkap sekutiko bamacam coraknya banang di sinan kalau kok dilie odek masin lata-lata senang hati ndak tabado barasit tampe bukan kamain di sinan badan Pariska dicari tampe buek mere di buek merek sekali ala nyo dapet tukang buek merek satonyo dapet buek merek ala di buek merek nyo toko jai yo ala badan tuma merek toko yo la merek toko tukang jai yo de alat badan babuek merek gadang-gadang di bawah tentu babalik yo asawa katu itu ala merek toko jai mangguntiang dalam lipatan Tuhan mangguntiang dalam lipatan tetaga merek sekali la galak ama nyoma mandangi galak la ama mancali la merek gala memandangi mere baik tu kalau dipandangi ndak paralu dia tong lama biari sari tua biari berganti hari anaknya tetap bersikola tumpak di badan Pariska kola duduk tampe toko jai olah tahu orang sorang badua lah mulai ada mengguntiang ada sorang datang mengguntiang diri sorang datang di sinan ada pegawainya gadong sekolah ibu tu guru sekolah di sinan mengguntiang baju selesai mengguntiang jaman jahitnya ambil baju de ibu nyo ambil baju de ibu ala dibayi upajai seto dibayi upajai nak tanggung senang hati ibu nyo lakean baju tiba di rumah pas bana di badan ibu di sinan yo yakin badan ibu iyo santiang badan Pariska ndak nambah ginjai cie ju nyo tambah menjai balik Tuhan
Onyo tambah menjahit balik nan ibu na menjahit tadi. Dek awak guru sekolah tentunya badan kamar aja. Lah nampak di guru sama guru memang elok jahit tak nampak. Bertanya guru nan banyak biar kalaki biar padusi. Di manyo baju kaba gunting, di manyo baju kaba jahit. Mandanga katoco itu baru menjawab badan ibu. Kalau ambo menggunting baju ndak bara jauh dari rumah. Ba itu kata badan inyo ado merek di tepi jalan. Ado mereknya terpampang gadang-gadang. Mereknya menggunting dalam lipatan tuan. Oh mananga kata coy itu lah sanang hati guru banyak. Alamatnya sudahlah jale di sinan kalau dipandangi. Oh selesai guru maja lah datang tempe Pariska balimo sekali tibo samo menggunting kalimonyo langganan lah mulai. Agak banyak pak langganan lah mulai banyak. Dari balimo kabar 6, dari baranam kabar 7. Deklah banyak orang nan tahu bagantian orang nanti bawa salai baju tempe Pariska kabar jahit biar menunggu agak biar lama badan menunggu. Ba itu bana badan inyo ndak guna to bilang lama. Odek langganan bertambah banyak. Siang malam inyo karajo bakato mande bayina ronde nakkan duang Pariska ejan karajo. Siang malam inge anak sedang ketek. Oh inge anak sedang ketek-ketek bekonyo anak cecek binaso membuat merasai badan Pariska. Ba itu kato badan mande. Mandanga kata mande tadi lasanang hati Pariska. Ukuran serahatnya serahat, ukuran tidurnya lah tidur. Langganan bertambah banyak tuan. Dek laya do piti dapet tersimpan menggunting kain. Sebulan jo 2 bulan lampe bulan di menggunting. Setahun ninyo punya toko jahit. Lado piti tersimpan bakato kabake mande. Onde mande dengan banak piti lai mande ado tersimpan. Mano rancaknya mo balian ke dasar baju balanjo ambo kata nabang mande. Di balian ke dasar baju. Jadi kok ada orang minta dasar. Dasar adolo sekalian. Mandanga katoco itu balilah nak kato mande bayinar kurang piti mande manama. Mencali elok badan mande sanang hati badan Pariska. Balanjo inyo kata nabang lah banyak bali dasar baju talatak tampe
ola toko lajai Baitu bana badaninyo ndak guna to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo maalun saja badaninyo abiari baganti hari anak sekolah taruh ijo Obalam taranggo tetanggo manyang tau rakyat pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu tinggal badan paris kato etong mantan badaninyo nambah namo si buyang ti atma nambah namonyo asibuyong tian maalun tian kau dipandang semanja inyo tumajo si ayu rasaki mulai menurun tando rasaki mulai menurun nanoto oplet belok kota ko oto ala tajua pencarian da adonai Tuhan Onana dole rumah nambauni takana di badan tiat diambil sepikat tanah serato jo sure berumah iola sure izin bangunan dibawa kabang sekalian masukan permohonan kabake bang nyogadaikan sepikat tanah baitu badan buyung tiat Tuhan lanyo gadaikan nyo suret tanah ala ditarimo dirangbang diserpai mas sekalian la disakan mensurit tarimo lai kalau api tiga lebih sebanyak 150 keluar 150 juta piti dape oto di Bali salabinyo untuk berpoya-poya duo joinyo mae alau pie la ayu Aduh joinyo pi ayu labianyo untuk berpoya-poya menandoan untuk berpoya-poya nyobali ape baru cik selesai bali ape baru ayu meminta bali onda baru pulau lanyo bali londa baru cie nyobali onda baru cie tapi onda nan diambil nyo indak kredit onda nyo ambil nyo bambil onda baru cie onda nyo sekutiko ekmek baru kuma onda nyo ambil
Honda selesai dibayarnya, sudah dibayar, bawa pulang sana hatinya badan ayu Tuhan. Oh sanang hatinya badan ayu, sanang hati ndak tabado. Manandoan hatinya sanang saja dape onda jo ape saja nampak oplet babali bagalui galui mae ola ate laru mae.